Pagi itu lagi dan sirup yang sirup dipakai apakah ada yang bisa saya bantu? Oh, saya mau konsultasi. Iya. Anak saya ini batuk pilek udah 2 hari. Oh, batuk pilek. Umurnya 8 bulan ya Bu? Iya, Ya? umurnya 8 bulan. Gimana ya Bu ya? Soalnya kayak ingusnya, lendirnya tuh keluar terus. Terus makannya mau ya Dia udah mau, tapi minum obat tuh belum ada reaksinya, belum pulih. Oh gitu. Sudah pernah diperiksakan di mana Bu ini? Sudah di dokter sudah, tapi Belum ada itu ya, Iya, ada belum baik. pembaik. Oh ya Bu, obatnya tetap diteruskan aja ya Bu ya dari dokter. Iya. Ini nanti akan saya bantu untuk pijat batuk pileknya supaya bisa keluar Bu, dahaknya bisa keluar. Terus biar nggak sesek, ada seseknya gitu ya. Iya. Silakan Bu, ditidurkan dulu baru saya. Dilakukan pemijitan common cold, yaitu pijit batuk pilek. Yang pertama adalah toward break nose, yaitu gerakan menuju dari dahi ke hidung bayi. Gerakan bisa dilakukan 8-12 kali. Selanjutnya gerakan check raindrop, mengetuk-ngetuk di sebelah kanan kiri hidung bayi. Selanjutnya kita menuju ke dada. Kita melakukan pemijitan open book, seperti membuka buku. Selanjutnya pemijitan butterfly, sambil meremas di bagian tulang lengan kanan kiri. Gerakan bisa dilakukan 8-12 kali. Selanjutnya gerakan intercosta top, Toby top intercosta. Lalu selanjutnya gerakan cheese raindrop. Cheese raindrop, hujan rintik-rintik di bagian intercosta dari atas sampai bawah, mengetuk-ngetuk pada bagian dada bayi. Gerakan selanjutnya kita telungkupkan bayi, yaitu back and forth, gerakan berlawanan arah. Selanjutnya gerakan sweeping neck to bottom, dari leher sampai ke bokong bayi, diusap secara halus. Selanjutnya gerakan sweeping neck to feet, dari leher sampai ke kaki. Lakukan gerakan 8-12 kali. Selanjutnya gerakan back circle, yaitu memutar-mutar pada punggung bayi. Lalu gerakan back raindrop, mengetuk-ngetuk pada bagian punggung bayi. Gerakan 18 yaitu gerakan pitching, seperti mencubit-cubit pada punggung bayi sampai ke bokong. Terakhir, kita memberikan sentuhan ringan dari atas kepala, tangan, hingga kaki, lalu digoyangkan. Terima kasih. Ini tadi kan sudah saya lakukan pemijatan bayi ya Bu ya. Ibu kan dulu kan pernah diajarin itu ya Bu untuk pemijatan bayi ya. Nanti Ibu bisa dilakukan sendiri di rumah. Oh, bisa ya Bu? Bisa. Ya? Terus obatnya tetap terus yang dari dokter. Iya. Terus ini kan sudah ada itu ya Bu ya, tadi udah keluar Sudah keluar. lendir-lendirnya udah keluar. Kayak maknya terus yang telaten gitu ya. Ya. Ada yang bisa saya ditanyakan lagi? Oh, sudah Ibu. Sudah ya. Oh, ya. Terima kasih ya Bu ya. Terima kasih Bu. Iya, sama-sama.